wabarakatuh. Bapak, kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat. Apa acara itu nih? Acara dalam rangka apa, Safari Ramadan. Oke, niki kan. Tuan Guru mbe datang? Alhamdulillah, Tuan Guru Haji Lalu Supardan. Oh, Haji Lalu Supardan. Wow, aneh. Apa tema nane ceramah nane? Masalah puasa. Oh, masalah puasa. Wow, aneh. Wah, anjur aneh. Maju, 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 maju mobil nih. Dandan dulu, dandan dulu, dandan, dandan. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. الله أكبر، الله أكبر. Anak belam sikit lah. Bah, ini aku nih. Majuan, majuan, majuan. Cukup lama, cukup lama ada. Majuan. Dende ribut lalu. Nah. Mas Sidik, majuan, Mas Sidik, majuan, majuan. Tuh. Ada bagi suruhan. Ada suruhan, ada suruhan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Araq due ibu-ibu leman Ikramil, jawab salam. Ibu-ibu saq milih jawab salam, ya, bareng-bareng doang. Mudah-mudahan berani semampu mari. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wa qala ta'ala aidan, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Niniq, mamiq, sanak, bije, bapak ibu jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Puji syukur kadu mulia-mulia harus selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Demi dalam kesempatan kelemaq samangkin niki, pelungguh tiang selapuq ulih rauh hadir di taoq sesuci dait mulie niki, dalam rangka pelungguh tiang yaq bareng-bareng perapet diriq ojok Deside Allah Taala. Ini entan saq boyaq ride Neneq sekaligus di dalam menjalani sise-sise umur pelungguh tiang sekali sekediq. Mbe te jelo bulan pelungguh tiang akan dipanggil oleh Allah. Alhamdulillah, di kelemaq samangkin selapuq ulih rauh hadir dalam melaksanakan salah satu kewajiban kita melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Alhamdulillah, selapuq niki masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad. Bapak Ibu yang kami muliakan dan hormati, sebelumnya ternunas ampure karena waktu yang bahagia. Saya maq undangan, saya akan isi pengajian saya di bulan Ramadan sebulan niki ada 117. Biar jam 2, uwit jam 3. Ya, mungkin mau hadir di kayak niki duit dagang. Nggih. Saya hadapi pertama tiang bebuke tu, di Sembalun. Selesai Sembalun tiang bebuke langsung ke Kopang. Selesai Kopang malik ke tulak ke Lombok Timur, Sukadana. Ada para bibian. Pertama tu sik-sik araq. sisi-sisi jam 11.30 naik jam hari itu, oh, bagian pidenta gerak. Jam 3 dateng balik. Oh, pelek-pelek nyonah, pakai jam 6. Ya, gitu, benar. Iya, malam dateng. Ya, gede kintur di kota itu, nih, kan, Oke, untuk banyak kena, Ismail. Aku pupuk. Mentui, mana aku yang kata makin telu, 15 menit buah ni. Yuk, dia apa araq enggak boleh ada dua buah-buah. Baru saya buka, "Assalamualaikum." Bukan Cina, kamu datang baru ini. Jam 3.15 sudah datang, banyak. Kita tinggal sedikit makin tuh, lantik. Inggas dilantik, ya, oke, kau. Inggas kau bareh to, syukuran, kita buka. Inggas syukuran, yang perlu kira-kira. Inggas kira-kira, ya, pokoknya perlu barang beli. Nah, iya kawinan niki, Bapak Ibu, dalam kesempatan saq mulie niki, dewek tiang mangkin diminta untuk mengisi kajian subuh. Sengaq lebih-lebih pelungguh tiang Bapak Ibu mangkin berharap diriq puase kedue. Ramadan niki tebagi siq Rasulullah jari telu. Nggih. Nah, tanggal 1 sampai tanggal 10 tersebut siq Rasulullah aran Syahrul Rahmah. Ape kene Syahrul Rahmah? Bulan rahmat. Bulan rahmat. Ja'alallahu rahmatan mi'ata juz'in fa amsaka tis'atan wa tis'ina nafsan wa anzala fil ardi juz'an wahida. Allah bedoe rahmat araq 100. Saq 100 niki tanding di atas langit 99. Tepentun di dunie araq sekeq. Sesekeq rahmat Allah niki, Ibu, iniq laeq zaman Nabi Adam. Jangke eraq tiupan sandekala saq pertame. Kance pire triliun manusie. Jorep sesekeq rahmat Allah. Baik terimaq sesekeq rahmat Allah. Hatta ndeqman binatang, ndeqman timbal. Jangke kiamat, ndeq sesekeq rahmat Allah. Hatta jangke-jangke baso lamun nanak. Bani tiwaq tilu baso nanak. Itu bani. Ie tu mulai galak baso. Lamun lalo boyaq katenan baso nunggu anak itu. Subuh tu ulih lambat. Adin kebit, adin diketawa siq manusie. Adin dikeganggu siq manusie. Ie tentu nak angen anak baso. Entan saq bedoe arti tunah angen-angen siq baso baruq adalah bagian dari satu rahmat Allah. Mu bermiruan saq 99. Mu piran daq tebeng siq Neneq eraq jelo kiamat. Yen tesembih saq 99 niki rahmat Allah lemaq jelo kiamat. Salah satu rahmat Allah. Ini saq 99 manik Rasul, ie becontoh. Ie bepanggih, ie bedait selapuq lemaq Kaji Neneq jelo kiamat. Pire kali jaq bedait Kaji Neneq, tergantung iriq kejaoq kerapet mangkin di dunie. Nabi manik Allah, "Man zalladzi yatlubuna fa natlubuhu." Sai-sai boyaq aku, aku yaq boyaq ie. Berembe tande boyaq Allah, salah satu cara dengan melaksanakan ibadah puasa. Sai-sai boyaq aku, panaq lugu, aku yaq boyaq ie. Berembe takaq teboyaq siq Allah Taala bale, oh, salah satu bareng. Dia tiang bermuka. Mangkin lamun kejelo jari pun selapuq gunung telek anu main berdua. Kangkung mengtelek kangkung tebeli. Kelidi mengtelek kelidi tebeli. Bori mengtelek bori tesewa. Jangke-jangke gedang, gedang kesibukan semua. Main dulu, yuk. Laguq bareh demen Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sekedar selesai air putih, due torang telu kurma, araq due sendok kolak besu. Kenapa? Di sana Allah mencari pelungguh tiang. Ada kenikmatan tersendiri di dalam kita berbuka puasa. Entah saq bedait kance Allah lemaq jelo kiamat, Bapak Ibu, tergantung leq kejaoq rampet mangkin di alam dunie. Araq saq bedait bilang jelo, araq sesekali seminggu, araq sekali sebulan, araq sekali setahun, araq saq tetep langsung juluq kance Zat Suci Allah. Satu-satunya kenikmatan yang tidak ada duanya manik Rasulullah adalah yang bedait kance Neneq lemaq jelo kiamat. Ande jaq tetamaq ojok surge Neneq lemaq, Ibu. Kemoneq baku dalem surge wah 10.000 taun. Berembe kenikmatan, kesenengan, kebahagiaan wah 10.000 taun. Laguq sekali-kali ndeq wah bedait kance Neneq, belum sempurna kenikmatan. Dalam 10.000 tahun kita memasuki surganya Allah, araq sekali bedait kance Neneq, telang terus kenikmatan 10.000 tahun. Telang kebahagiaannya 10.000 tahun dengan nikmatnya bertemu dengan Zat Allah. Dendeqne jangke bedait kance Neneq, Bapak Ibu. Dendeq tebedait kance Allah. Sekedar liwat tuli dulu makam Rasulullah. Tuli Masjid Nabawi, satu Madinah. Kegaduh Masjid Nabawi niki 75 hektar. Keluiq teken saq bawaq 2.700 hektar. Keluiq speaker 30.000. Di dalam Masjid Nabawi itu ada makam Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini tentu Bapak. Napi aran buku niki? Seteging-teging air mate dirikan bangkat. Lamun liwat tuli julu makam Rasulullah, mbe tumpah air mate. Ndeq tonangan tetu. Nggih, empat seduq. Besopoq jari sekeq anak. Eroq, asih, cemoh, leger, takut, bani, seneng, bahagie, becampur jari sekeq. Tuh, teman di nangis jaq mule, bude toran, bude bedok. Teman di nangis itu jaq tulis keras hati. Berembe-rembe jaq di nangis, dapat liwat di julu makam Rasulullah. Nangis, nangis doang. Niki baru sekedar makam Rasulullah. Mu apalagi kita bedait langsung kance Rasulullah. Lebih-lebih kita akan bertemu dengan Zat Allah. Laguq kire-kire semel jaq bedait kance Neneq lemaq jelo kiamat. Banin jaq bedait kance Neneq lemaq di dalem surge. Sementare di bawah dunie bekecimol teketinggal. Semel lemaq bedait kance Neneq lemaq jelo kiamat di dalem surgene Allah, leq bawah dunie ngecok dan teketinggal. Lamun awak kecimol, iya, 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 iya. Ah, kalau di pelok. Sekeq di 10 bulan rahmat. Wali dua. Tanggal 11 dan tanggal 20 syahrul maghfirah. Apa kena syahrul maghfirah? Bulan ampunan dosa-dosa hamba. Mangkin tanggal pira, Bapak? Tanggal 17. Berarti karing telu jelo. Nggih, karing telu jelo. Tanggal 12, tanggal 20 niki bulan ampunan. Napi manik Allah, Bapak? Man dzalladzi yaghfiruna fanaghfiru. Sai-sai yang ampun oleh aku, aku ampunan. Sai-sai istighfar oleh aku, aku yang ampunan. Untuk itu, sisa sekali empat jelo niki, Bapak, mari kita gunakan untuk banyak-banyak beristighfar kepada Allah. Sengaq manik Rasul, "Wallah, walladzi nafsi biyadihi, inni la astaghfirullah fi kulli yaum mi'ata marrah." Demi Allah, manik Rasulullah, Jibril, wahai, aku tunas ampun oleh pendek sejelo 100 kali. Rasulullah niki maksum, Bapak. Apa kena maksum? Terbebas dari dosa. Ndeq bedoe dose salaq, dateng menu 100 kali tunas ampun Rasulullah. Nah, untuk itu pelungguh tiang kesempatan emas, waktu emas, tepedait mangkin kance bulan ampunan, mari kita banyak-banyak istighfar. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula. Berembe-rembe berdose dengan Allah, sekalipun karena maraq ruen tumpukan besi, ruen dose yang diampun. Kal bahri, maraq ruen bobok segare, ruen dose yang diampun. Sengaq aran Ramadan niki bulan ampun. Tetapi napi manik Rasul, Bapak? Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan wa tamma Ramadan qabla an yughfar lahu. Rugi umat kaku saq bedait kance Ramadan. Jangke tutuq bulan Ramadan, ndeqman teampunan dose sine. Qila ya Rasulullah, man hiya? Nunas, ya Rasul, araq umat mandi ampunan dose. Ai jaq bulan ampunan Ramadan. Mandi kebaru rugi umat kaku saq bedait kance Ramadan, jangke tutuq Ramadan, ndeqman ampunan dose. Liman hadza ya Rasul? Sai niki teampunan dose, ya Rasulullah? Araq nyari teampunan dose, lueq. Lueq umat kaku yang teampunan dose, insyaallah. Sekalipun bedait kance bulan Ramadan. Mbe? Pertama, man kana sahiran, tukang-tukang seher. Man kana sahiran, tukang-tukang seher. Sengaq tukang seher niki musuh Allah. Seher ndeqman bau ie bekaken, lamun ndeqman takut jari Tuhan. Seher ndeqman mili bekaken, lamun ndeqman icaq jejak Quran. Eh, seher, ndeq araq Tuhan kadu selain dari siq kamu. Mula lu kena kaman no aja bedok lu. Eh, seher, ndeq araq Tuhan selain dari siq kamu. Lalu kena inaq nu ahli batiah. Serte mun ticaq endah dait peneq Quran, baruq nini berangkat seher. Napi manik Rasul? Wa idza nufikha fis sur. Lamun tetiup trompet satu kali satu dua. Innallaha yab'atsu man fil qubur. Allah Taala yang petois, yang bangkitan, senugaq dengan saq di dalam kubur. Paling dulu tois aku, manik Rasulullah. Ie ampun Abu Bakar, ie ampun Sayyidina Umar. Setelah itu, semua orang yang dimakamkan di makam Baqi. Setelah itu, semua umat saya minal masyriq ilal maghrib, ini penipuan dulu dari penipuan dulu. Illa man kana sahiran, kecuali tukang-tukang seher. Paling muri dateng betulis lemaq hari kiamat. Kembeq paling muri, ie nanti senugaq manusie sawat seher taek turun dunie. Nggih, dia bila kumpul dengan sawat seher, dia bawa kubur, Pak. Oh iya, pernah tertulis dia. Dia tulis, mun langsung tetunggang tegar jadi anak. Ie tetunggang tegar jadi anak. Kancen pire ie tunggang, pire sawat seher lain di dunie. Andina 100 mun seher lain, 100 manusie nike jadi muka. Ini nakasaq talon kodok, talon korek. Berembe entan saq paksa diriq bebaktian dengan, bekepaq nae dengan, bebedot belum batu ie entan tepaksa siq Allah Taala lemaq hari kiamat. Pertame, tetunggang tegar siq manusie sawat seher. Kedue, tecoer langan muri. Ketelu, tegerus langan bau duri. Dalam dia tepereng, tapi ini mati. Napi manik Allah, pengendikan malaikat Jibril, "Wa'mal ma syi'ta, fa innaka majziyun bih." Ane gawe, ya, pemilik gawe. Tamat sembahyang ane. Penganak kepeng ane. Seher batur ane. Lalu enak suatu saat yang bertanggung jawab. Jadi tebih doang makin apa beda. Pertama, tukang-tukang seher. Yang ndeq menanggus, timah gawe kaca kotor, timah gawe puase, ndeq menanggus. Yang kedua, dengan-dengan saq ndeq menanggus, dengan-dengan saq ndeq saq kewang. Ndeq sapa. Kembeq, Bapak, sengaq salah satu nama Ramadan Syahrut Tuhur. Kelueq aran Ramadan niku lebih 14. Salah satu nama Ramadan Syahrut Tuhur. Ape kene Syahrut Tuhur? Bulan suci. Nggih. Dari enggak yang teterima di dalam bulan Ramadan dengan suci awak, suci ati. Lamun dengan masih kotor ati, Bapak, masih dendam, masih keras, masih sakit ati, ndeq ie teterima. Nah, merasa araq ndeq sapa niki? Araq masih ndeq sapa? Dari kapan sembahyang? Ndeq araq kene berpuase. Ibu-ibu girang, girang sapa? Ah. Berembe-rembe kesolah araq sembahyang, Bapak. Lamun ndeq besapaan, timaq maraq ulangkan ode, ndeq teterima sembahyang. Napi manik Rasul ibu? "Asyaratun nafarun la yaqbalullahu sholatahu." 10 macam kelompok umat ndeq teterima sembahyang. Salah satunya, qati'ir rahim, dengan-dengan saq putusang tali silaturahim. Dengan-dengan saq ndeq jage besapa. Pertame, sembahyang ndeq teterima. Kedue, dose ndeq teampunang. Ketelu, puase ndeq teterima. Keempat, sugul tiri Islam. Naudzubillah. Memakin lueq umat Nabi Muhammad ndeq besapa itu. Saq ndeq sapaq ipar. Ndeq sapaq mentoaq. Araq ndeq sapaq mentoaq? Ibu. Ibu. Mentoaq ndeq sapaq. Mula mun ndeq bedoe mentoaq, mbe balik semame. Anak ndeq kuko-kuko. Ni amat dengan ndeq sapaq. Saq ndeq sapaq semame tanah. Araq ndeq sapaq semame. Ibu. Ibu. Ibu peraye araq jamaah tiang. 3 taun ndeq tewaq semame. Ndeq sapaq semame 3 taun. Laguq manaq bilang ulah. Bentar, Ibu. Mulai sekali hadir dalam pengajian tiang mulai. Oh, ini ibu saja sapaq semame. Ini tidak ngaji itu kebun. Ibu, tidak, Ibu, tidak. Ini oleh jamaah. Ndak. Tentu ndeq sapaq semame itu. Nggih. Pire taun ndeq sapaq? 3 taun. Menu anak bilang ulah. Nabi ini jawab. Di atas sekolah sendiri. Di bawahnya bilang mateng saja. Subhanallah. Nah, jadi beleq lalo dose pelungguh tiang ini, sandini saling sapaq. Tuh, Syekh Ibrahim bin Amzo, aran bapak. Ye lumbar ngajah ngaji, bebek kita Ibrahim bin Amzo. Beliau mau ke timur, liwat Aco. Ini timur coba. Terus liwat ada ini. Nah, siri rapet, siri rapet, siri rapet. Akhir Ibrahim bin Amzo takut. Ndeq ne takut tekapok. Takut ye bekintur elo kance jubah. Saking rapet tadi. Ngone-ngone serapet, mun keles jubah si Ibrahim bin Amzo. Mun betae. Takut dah bekintur jubah kance elo masuk. Demen keseliwaan, mun tekican tao ngeraos baju niki sini. Ya Ibrahim bin Amzo. Hei, Ibrahim bin Amzo. Muq taon diriq kaku ni najis. Muq taon diriq najis, najis mughallazah, najis berat. Paling berat najis, najis Aco, lebar. Ye taon kaku najis mughallazah. Lamun ndeqman tesentuh, ndeqman suci. Laguq timaq najis berat, anuq gampang. Anuq becat, nyedi najis kaku. Sekedar sentuh sekali isiq aiq tanaq alit. Kedue, enam kali siram siq aiq putih, telang langsung najis kaku. Timaq najis berat, laguq anuq becat nyedi. Laguq lamun najis ate manusie, ate manusie keras, ate manusie dendem, ate manusie ndeq mele saling kewah, lebih najis leq Aco. Ate manusie ndeq mele saling maaf. Ate manusie masih dendem, masih sakit, ndeqman mele saling pade saling maafan, lebih najis leq Aco. Subhanallah. Ie ampun ndeq tampunang dose siq Allah Taala. Timaq bedait, timaq gawe puase, kam min shaimin laisa lahu jaza illa ju' wal 'atasy. Lueq dengan gawe puase, laguq ndeq Bapak Ibu yang kita muliakan dan hormati, pertama baru syahrul rahmah, bulan rahmat. Kedua, syahrul maghfirah, bulan ampunan. Ketelu, syahrul itqun minan nar. 21 dase itqun minan nar, bulan pembebasan.